Dyma 5 ucha cic o fails Cwpan y Byd. Rhif 5, Clive Thomas yw e. Ref o Gymru sydd wedi dyfarnu yng Nghwpan y Byd. Ond roedd chwaraewyr Brasil ddim yn hapus dy fe. Amser ar ben. Chwathodd Clive y chwiban i orffen y gêm wrth i dîm Brasil sgorio. Na, ref. Ref, beth i'n mynd? Ref! Dim gôl a dim ffrindiau Clive. Rhif 4. Mae pawb yn gwybod sut i daflu throw-in yn iawn. Ond fe driodd Milad Mohammadi o ran steil wahanol. Drwy'n neud roly-poly cyn taflu'r bêl. Fail. Dim o hwnna. Hablo fe normal. Come on. Fela. Rhif 3, gêm i anghofio i Roberto Carlos o Brasil. Trai fod yn gwneud lasys i sgidiau, cymerodd Ffrainc gig cosb. A Thierry Henry, y chwaraewr roedd Roberto fod marcio, yn sgorio. Fail arall. O'n i'n barod i fan o'n i'n cael gria. Rhif 2. Y gantores Diana Ross oedd seren y seremoni agoriadol yn Los Angeles. Ar ôl canu, roedd hi fod i sgorio gôl i agor y tournament. Ond nath hi fethu'r targed. Gwell stico at y canu Diana. Wel, dwi'n dal yn anhygoel eich o Diana Ross ydw i. Rhif 1. Chi wedi clywed y stori am dlws Cwpan y Byd yn cael ei ddwyn? Nôl yn 1966 oedd e, draw yn Lloegr. Cyn bod ci bach o'r enw Pickles yn ffeindio'r tlws mewn pryd i'r bencampwriaeth. Ffiw!